Ojina lo katsa mebe kafu ne mawu. Today, Fiensia we glorify the Lord. akafu mawu benko. Thank you, Lord. Apeto akpena o. Thank you, Lord. Agbone be apeto Yesu akpe. Gratitude. Eye of heart akpe dada cho that jime the ya. Lord himself Ya peto will lanto. give you A to cho come de out jime na wa. of the great things the Lord A will do. cho alesi mawu le nu gan wo gena o gbo. Here and there, Eye at the la back, fi ne le. in the front, Le apeli ka o gbo. Le fi le se mawunya cho. Nyame yo le radio ji fi sia fi la atoto adache le monami. Eye ade nyame kaka o katan jo. Eye nu kake nyi nu abiam ele mawa. Nukunu mawia awo nukunu no le fiensia. Eye akplo gede nko yi gande mele Yesu pen kome. Donambe amen. Fofo nyega be mia dakpena o mia kafu onko le fiensia. Nye do de jila be mau kai nenye. Mau nu son katato nenye. Eye we agbo a oten wo anu sia nu. Fiensia me dogbe dabe na deson. Le mo nu gande ji le Yesu pen comme me bia be haha de sia de dolele de sia de eye susu me chaka de pepe eye me bia be gbogbo fon pe dona de sia de ya wa puta gba toko da le fio ba gbe me le Yesu pen comme nokunu ne ga chon le zaya me ho ne swa mosi doyo ne fana mo katutu ne ina mesia mesaya mele Yesu pen come maumie bia be egbegbe a na mi duko wa kakadeji na duko wa kakadeji mava be wenye nukunu plechesi pe mau le Yesu pen come mele dakpe na obe ne tonam le Yesu pen kwaji metokbeda le. Look at the person beside you there. Amela hadamena wa boy na glonebe Eyeball to eyeball. amen kwe tututu Tell them kwe it tututu will eye na happen. tonebe avamena Tell onenema them it will happen. gagbonebe novio be avamena The Lord is with you there. mau Miracles are le waiting kple for you. eye Sit nukunu down de with the le assurance lalao that today le fiesia the Lord apetola will do and perform awe the wonders awo in your nukunu life. ple We're coming jesio to le nyapa Isaiah gbeme today, Isaiah chapter 14. bagbale I'm reading tam from wenne verse amenyaga 24. no le fiesia Isaiah Isaiah bagbale chapter 14, tam wenne verse 24. Pick la It vevo says, "The enelia Lord of hosts eglo la fima bena hath sworn, Yehowa saying, nuso surely katatola I have thought, globena so shall it nu come si to me pass." do de Think tamela about that. eya ela As cho I have thought, ebe nu si my ke ya thoughts ye are do not de your tamea ye thoughts. ja cho Neither are your ebe ways my alesi ways. tututu As me the do ela are nene higher mai than wa the va earth. So are my eme thoughts, so are ta my ways, akpobede and so is ebe my ale ye do de power tamede greater nene mai than enu ala whatever you cho have. And God eye said, mau le glona I obede have eye thought, Yehowa so ale ye shall it do ya come to nene mai pass. wa As cho I eye have alesi purposed, tututu ye so do ela it ye do shall ela nene mai stand. wa va He has eme purposed that will hallelujah be saved, ma that will edu stand. ebede He has de purposed la that va you will be avame healed, edu and ebe ya that haya will stand. utala He has eleme purposed that vage deliverance, edu e redemption be ya is available tukao for you ya tonight. da de ga Nothing ofiesia avame from the sky, nane kento nothing mele from yame the sea, nane and kento nothing macho from afume around nane you kento will hinder mato the afia de purpose kento and la the va plan khemo and ne the mau be power tame of dodo God in na your be nu life se tonight ya in be ma Jesus' deson name. la gbomo le Yesu It pen come shall ebe stand. avame It shall ebe stand. avame Looking at Isaiah magacho chapter Isaiah 40, pagbale verse tabla nelia 28. tofion Isaiah Isaiah pa chapter 40, agbale I'm eta reading here blane from verse pekpui 28. bla It vevo said, enyilia "Hast thou not afima known, egbolo la fina hast thou na not nyekpakpelo heard, bena that the ebe everlasting God, de the God mesewa who has been from all eternity, ebe de he menye has wa solved the problems be of the Yehowa people amesike from all ochifo kple eternity, anyigba and kple from mwenu the la dawn mau of the mavo ye day in wonye the world. He has ebe ya ye always ochifo la solved ya ye problems. And he wanyigba la said, "Have ye you nana not heard? donti If you have amu not esia heard, ina I'm me telling sekpo you wa now. It esaya me says, ele have you sebo not known? na menye If you wa have not known, esaya me I'm ele telling you, nye declare it to mele you ele now, nye that mele the gale everlasting dokpe God, the jinao Lord,
be mawu ya yi kenya nyigba pe mlenu pe wolala ebe de me tianu o enu me chiakone o eye efe nunya me jojro hameli o le va shekelia eglobe edu anuse amesi nu de dite ana onuse sayame gojo o le cho sayame eye ana onuse le sayame ebe na no me de pepe ike na la me le gojo na wa ma o le cho onuse le na sayame le Yesu pen come eye ebe ena nuse amegede amebelio de la me gojo na wa ele belia eye matema da for adezo akponoa gojo de pepe gojo de siadea ma le dejo la gbo mesame le Yesu pen come no kata ebe na enana nuse gede amebelio ebe amebelio la ebe nutia ko na ena nuse kugla tonlia ebe nu achikona soheo epe ansohe yomi nyabe nu tete didepo nonaomea eva fana mebe nu sohe mawa wonton nu ba chia konao eyebe o dianye ye de kakpio klianu diani o de kakpio klianu diani kake kebla tombo de kelia la tombo de kelia ebe kake nu seye ado amesio po amona ye ko wayanu ebe wajo aiji abe ene eye wa fudu kake ele tufu gele sayame ebe mau benu se ebe mau anau du ciel open nu tega du ciel open nu tete du ciel open nu se le sayame ebe na mau jebere anau nu se alebe na tem asiju eye na ide wo yipe mamlea na siju eye na kede wo echome anchi ebe wa fudu kake de mateu nu wa swasoli kake nu machikona o gona la pe medabe amen aleke wa nu yo katala va medo nu kenye komme to pe na nu ya o katsambe wa femme na mi o le wa gbe o me o Isaiah pagbale pepe bla ton voton le ebe eya Emmanuel eya amesike nye mauvila ebena eya amesike cho miape veveseseo kake miaoya nyebui be amesike maupo bibi atonlia ekiki atonlia globena ke nyapa didada o te o fonu de do eye wo gben gudugudu le nyapa vo dada o ta o retone be mia kponu ti fa hallelujah eye pe abiwe na wo dagbe le mia no gbona be amen epe eye pe abiwo de eya ye dagbe le mia no tepe adenlia nane le tepe ya keto e macho nu nui ya cho afiao e makle na wazon ya ke maklo nu sike meja aklo na wa de gomena nu twade mau pa me gande nyanyo kaka la gande yen kwanyi DL Moody nutu ya ever to game ayi wo kaka maunya grande le tuame ya me gedo chopa gbena Kristo gbemagbe ayi nutu ade eno takpekpe tutopo nyanye kaka mame ayi eya ha zireka titepo gede mebe amo le kpode de nya ha ma kpode de ayi DL Moody ha edo pipa jo inabo voilà flesse toi le pipa me flesse toi e pon toi e ga kenu toi poju elle abena pipa dija ya holajo e o doli se sere me modi me di be ma kpode de la nu kamawo Moody gbedo de be at the beginning, enter. Nu yo kata to gome jejiamea o gedeme e wo kata eye ebe hei Isaiah pagbale
etama blaton voton pepe ame adebe mikata manglono fiensi abe de pe nukunu edoyo pe nukunu katutu pe nukunu ele gbesosona amewo kata tso gɔmedzedzia ke verset de nuwo tso gɔmedzedzia verset de nuwoa establa ton voton pepe adelia ebe mikata mietramo abe alewene miakata okata onuvo yemo be jikokoya ehia mitin eye mia dometo de sia de le entopement tso eye jiblobe ke okata onuvo la okata mesia metramo mesia me lentopement tso eye jiblobe ke apetona mikata mia pe vodadao va eyaji eye azon atema gedeme elabe de papa mesia metoi okata na mesia me ele ba mesia me na jujo nuvo wowo eye wa tro da peto Yesu Kristo nchi ezon yike Yesu kuta amesia matema kodede yesaya me adede papoli now mebe doyoyoli now katutuli no saya me eye avo nen ebe wo kata wo nuvo la nele egodo cha saya me fa eye ebe de amesia me yike kpobede ole tedanyi yike kpobe yele fipode pakple tokeketea akpene mobe maunso katatoa echo Kristo de la Kristo fonameto Kristo ike tuna kamea mau muso katato ike le jipoa echo mia kata mia pe vodada dade eyamaji eyata piensia wate macho nouveau kata da le dio atade Yesuji eyata piensia nouveau pe nous saint ike le obla e kamala solentio elabena Yesu Kristo miakata mesia me dronya pe nouveau magbaola ta piensia pe maunya yenye didepo kakadedzi toe be maunya na onukunu nami elebe na doji na do kakadedzi na kose be na nyai toji meke bikeke manome toe be ocho yepe nouveau kata dade Yesuji ocho yepe dolelo kata dade Yesuji nous mas metele senu abito cancer plein octon kata podome bebe sese nous tete nous mo kata okokwe ho dade Yesuji sayamea elevo baba nyama elevo unshakable assurance Tidepo kakadedzi toe de maupe nukunu yometwana ojino ton nyakpo nukbanto edo nukbe be yawo nukunu nami esienye pe lonlonu e nukbanto eke nyakpo maupe lonlonu ila ebe nukame tomele ya okponu ike me tomele la a o menye maupe lonlonu enye be nu mao na noeme o e danye ojio e bafa ojio me zokpo ekenye maupe lonlonu na maupe lonlonu enye be nano chichome maupe lonlonu enye mia pase chocho ejebede maupe lonlonu enye bede yepe nukunuo na sumia chitanu velia mau awo nukunuo nami to yepe nyame akpa beliema mau awo nukunu nami to yepe nyame yenu tonlia yenye nuse yike wa nukunuo nami ebe abaleke ole do mau ga kpoto le doji eye wo amekpeto eye wo chipukla nyigba eye wo nuwo kata la nyigbaji eye ebe Kristo be ye tokoto le doji ye ha ye ga kpoto le doji ye ha ye kpoto le doji maunso kata to ga le kpoto le doji lo ta nous se kpoto le si wa de amen nous se kpoto le si wa tukame nous se kpoto le si wa honame nous se le si ta yebe nous se yike wa nukunuo abale si ke kpoto le doji ene
Yava kpakpanto adi woto na se mawunya gome nyue akpakpanto ekenye mo pe lolonu na wo nuka di maule be ya wo na mi o magble na wa eye anyijela de va Yesu gbo glo ne be apeto ne ele lolonu la me kade ji o jide fo me le me o me nyane ne Yesu ale lon be ya wo na yo ta ebie be ne elon la ta be atemana ntinye na ko Yesu glone ple kakade jitoela ekbule be yo melololo me die benchi ona ko ye anyijela njiko enu make zireka maglo be zireka aha wala jo Isaiah bagbale tabla vevo enelia ebena wako pe gbeji eye waji ha ade mau pe ganyenye afia eye wadowli na Yehowa ele glonami enu ke amo atema ke vevo a delia vevo a delia eglobena esike wawo nami epompo nami to kulepe lolon nchi nusike jimole yebe nu senti eye nu ike wawo Isaiah tabla vevo ne pekui bla vevo adelia e bla vevo adelia Isaiah 24 verse 26. Isaiah bagbale tabla vevo enelia the message or something your screen is freezed and I cannot get that verse 26. We're coming now to Isaiah chapter 46. Tablane vo aden Isaiah pagbale tablane vo aden pipi ewolia pipi wolia eglo nami la pima ebe chokeke comme jeje amekela ebe amesike glo nu sike avajo le chokeka comme jeje ameke ble nu siko wava wo la ebe ma awo nye lon le tamedodo avame ele kpo ma wa ele kpo nu ke gboma ole ya ebe ye be tamedodo ava eme ebe de le kpo be nu fo ma gba le pe ya de kpo be na ye be nu fo we na be gbe le seveve ye le pefu ye le doya ma u le gbon na le tefe ya be de ye azo nya ni metom ne le ye nya nu ike le chole chiwe ye nya agba ike le chiwa vode e ya mawu yikenya nu sikava jocho keke gome jeji ameke ple nu siwo wo mevo hade olafia na cho keke gbade gbeke ebe ye globede ye beta medodo la fame me satana me nu la fame la gome nu yo popovon kla me von dodoa ma fame la gome le Yesu pen comme ebe na mawo nu sia nu sike me jila e gome nye be jiko mawu ya Yesi nu sele ele glona wa megbeto bena ebe no sia nu sike majila ya ma wola ma wo nu sia nu sike maji ne ma obe amade ke mate glombe a ebe ya de la bana ne glombe ya tukawa ela tukaw godo ne glombe nu sia nu ike ye aye do de tamecho kaka keke be gome jejeke egbegbe ya na wa fame ya ye la na be wa fame eblobede ya na nu sia nu sike ejila na fame avame no le Yesu pen comme Isaiah pagbale tabla vevo Etolia Isaiah tabla vevo aton tikpe amashekelia ebe ava blo lenkeke maji bena poda esi enye miape mawu sike miomie le mokpom na ebe
ademi bonabe amen ebenade eya ebenya pe mawe mala yenye sila nous vont lama yekele buta me fisia oh me wo nous vont tolo me na gbe badan tolo eye nous mon katata agbenya va chaka yenton le donku be ele donku fisia be oh nous mon kata agbe vlo mo yo kata me no cha oh bon le ko ble to me namda yenton le renu yo kata ba do kwenyeji awo bon me jakpa be mandation ti kaka dokpe me oh me kala khonamo eye apeto le glona obede ebede amele ebe ele hueme ble kakadeji be mawuya be akonam ebe kpoda mia mawe nyesi mieda mia pe mokpokpo de eyamaji eya edemi adel zanya me achicho agede mo be mawde hallelujah zanya me adede ava acho yamagbo ava now eye anabe agbe tinyao katala tro kenkem le yesu penkome miakpo Esaïa pagbale tabla ton voton pekpe bla vevon nelia Esaïa ta bla ton voton pekpe bla vevon enelia eglonami le tepema bena ebere tuame toade kema globe mele tolem o hallelujah ebe tuame toade ke fiadu piame toade ke nyame yo katava yesu be fiadu piame ame yo dasilo po nous vonji to le vivitia va kekeliame va yesu boa ebe tuame toade kema globe mele tolem o nukata elabena ebe wacho amesio la nyigba jila pe vodada akeo elekpo nyazoa o cho vodada akeo mawi bu amegbeto nouveau menanyo tolele menanyo pasere si meke nouveau va geda megbeto ba gbeme nouveau ye ke tolele aba nouveau ye ke dohola menova nouveau ye ke nou bada yo katsa me tomil fikia kake ele glombedi ebe ocho nouveau keo bena o podede bena wapa gboa et 3 ans be wa no agbena mo menchi kokoyazon ebe duame to de kema globe mele dolem o Yehowa ade dolelo katana le lamena o sayame bona be amen adeda la gbome sayame eye ebe to sayamea totro kenkem lava agbomele yesu penkome ela bena eyenye mau eyenye nu babla pe mau ikenami kakadeji mau ike globe me kotola gbe eye mejibe ma yirao mejibe ma ade nu fon wo ba gba o katanda le jio nu yo katanyi satana be royo o lokoda tajina wa mau be ya de nu mo katanjo ya do katanjo akpene mau be sayamea ya yira levana de levana wa made sayame to yo levana made sayame eye adeo eye ayodo amare ne glona na pemeda be amen Esaïa pagbale tablaton vo aton Esaïa tablaton vo aton Esaïa tablaton vo aton pekui amen Etolia et que ton la bena mi poto ani eye mi va gbonye ma wele yo mi le tefema e gomenye be nya de susu de kokwa oda ela bena nu yeye le chochoke ya nami ya ira yeye wo azon ebede mi poto ani mi va gbonye mi poto ani Yehowa be mi va gbonye eye nele di ma obene deye sayamea novi elebena da fuade elebe adogo jo afisi kenelea afa nu yo katamnele cha atoko kwa tolome togolome fama obo novinye fama obo va yesu bo elabena cha elamejro de balome amejro mala ble domenao fa petola bo wa de lupon now togojo cho le satana bo va yesu bo satana matemana agbe na tro akpoto tro nukawo agble domenao adigbo anana chi fufu manyata la gbeoncho kaka petola va kona metola gbo sayamea esogbe adeo kenkem
le Yesu ƒe ŋkɔme ebe mi ƒu to anyi nenye be le se gbe bubuwo tsã esena Satana be gbe tsã esena ame yiwo metrɔ dzimo be gbe tsã esena enu agbe xoxoa be gbe tsã to ne be mianu kabãtɔ bɔnu le afi ma eye azɔa aƒetɔ mi ƒu to anyi mi va gbɔnye mi ɖo tom ne ekema mianɔ agbe eye mabla nu mavɔ kple mi le ɖekawɔwɔ me kple lɔlɔ mavɔ si nugbe me do nam David si nu kakaɖedzi le ebe mi va gbɔnye ne mianɔ gbɔnye eye zã ya me amatso le aƒetɔa gbɔ va kple dzimetɔtrɔ va kple dziyeye va kpakple lɔlɔnu fa ma be Mawu melɔ azɔ be madza kɔ anyi mada gbe xoxoa ɖa mada asi nu xoxoawo ŋuti mada asi nu baɖabaɖawo ŋuti eye nu yiwo katã nye nu xoxoa maɖiwo ɖe gume zã ya me ne mava gbɔ ne anam agbe zã ya me atodzinɔla Yesu le na wo agbe ele na wo agbe ebe o nubabla mavɔ kpakple mi aɖe nka lɔlɔ mavɔ ƒe nugbe ke wodo ne David la atsɔ afia mi kpekpe ame adelia ebe mi dzi aƒetɔ la zi ale si miatem ake ɖe nu mi yɔe zi ale si wotsɔ kpeƒe ebe na gaƒoƒo ya ekpale ka mo le trɔ dzimea gaƒoƒoa ne wo hã kɔ gaƒoƒoa tututu wonyi ne wo hã kpale ke mo le yɔdɔ amewo le tu ka amewo ɖa kpale ke Mawu le yɔdɔ amewo le xɔ na amewo ɖa kpale ke mo le tu ka amewo ɖa ebe fifilai ewo yi ke le to dzi le se mawunya fifi dze fifi lai aƒetɔ be die mi dzi aƒetɔa ebe mi yɔe zi ale si wotsɔ kpeƒe kpekpe amandrelia ebe ame vɔ̃ɖi nye dasi le eƒe mɔwo nu ame vɔ̃ɖi ye dasi le wò mɔwo nu eye nu vɔ̃ la ne dasi le eƒe susuwo nu netrɔ ɖe Yehowa ame si akpɔ nublanui nɛ la nu netrɔ ɖe Yehowa trɔ la nɔvinye trɔ ɖe aƒetɔ la nu ebe gɔmedzedzea nya la le kple Mawu eye eva va me be Satana va ma mi ɖa tso Mawu gbɔ eye Satana klã mi ɖa tso Mawu gbɔ eƒe geɖewoe ya eye mama ya he nu dziŋɔwo fukpekpe dziŋɔwo nu vɔ̃ dziŋɔwo fukpekpe dziŋɔwo va nyaƒe agbeme azɔ ebe ɖe esime ke amegbetɔ nɔ kple Mawu yeƒe wɔla le gɔmedzedzea mea keto nasem gamamea wo kple Mawu dome la ŋutifafa le dedienɔnɔ li dzidzɔ le dziɖuɖu le vovokpɔkpɔ le vɔ miatɔ mi kpɔ ɖa tso keke gama me yi ke nye Satana eda xoxoa abosam ʋɔdriba eva klã mi ɖa eva ma mi ɖa tso Mawu ƒe ŋutifafa gbɔa mi kpɔa eya ta ezɔ etrɔ le mia yɔm azɔ be miatrɔ ebe ne trɔ gbɔ va aƒetɔ ame si ka kpɔm la nyina la nu eye ebe ne trɔ ɖe Mawu la mi dina adzɔge ɖaa tso xɔxɔ ƒe Mawu gbɔ azɔ mi gale dzi be Mawu ne xɔ na mia ne ɖe mia mi dzi be Mawu ne tu ka mia mi dzi be nu yeyewo ne dze gɔme le miaƒe agbemea Mawu ya egakpɔtɔ la fi wokɔtɔ le xoxolo eya metrɔ kpɔ ekpɔtɔ nye Mawu dzɔdzɔetɔ nublanuikpɔla ekpɔtɔ la fi siwo wole kokokoko miamegbetɔwoe klã ɖa te ɖa le gbɔ be netrɔ ɖe Mawu la nu elabena atsɔ nu vɔ̃ ake geɖe nenye bena etrɔ ɖe ŋutisa ya mea akpɔm la nyina o Mawu akpɔm la nyina eye wòaɖe o akpɔm la nyina eye aɖo to gbedodoɖa o akpɔm la nyina eye atrɔ agbenɔnɔ keŋkeŋ ebe netrɔ ɖe mia Mawu la nu elabena atsɔ nu vɔ̃ ake geɖe netrɔ ɖe aƒetɔ la si ke akpɔ nublanui la nu zãyame akpɔm blanui na wo le Yesu ƒe ŋkɔme eye dzi kpekpe nyilia gblɔ bena elabena nye susuwo menye miaƒe susuwo o eye nye mɔwo hã menye miaƒe mɔwo o aƒetɔ ye gblɔe kpekpe asiekelia egblɔ be elabena ale si dziƒowo kɔ boo wu anyigbae la nenemae nye mɔwo kɔ
kɔwu miaƒe emɔwo eye nye susuwo kɔwu miaƒe susuwoe kpekpe wolia ena mi kaka ɖe dzi le afi ma be elabena ale si ke ko tsi kple sno dzana tso dziƒoa nenema pɛpɛpɛpɛ dɔyɔyɔ la dza zã yame la nenema katutuwo dza dza le zã yame haleluya abe leke tsi kple sno dzana tso dziƒo eye wo me gbugbɔna yina o negbe ɖe wòdea tsi anyigba na wòamie nu he wɔ nu la ebe ɖe nenema pɛpɛpɛpɛ ebe ne tsia dza ɖe enana be anyigba enuwo miena kpekpe ɖekelia ebe nenema ke nye nye nya si ke do tso nu me la anɔ ekpea dede ƒe nya ebe nenema pɛpɛpɛpɛ ke dɔyɔyɔ ƒe nya nenema pɛpɛpɛpɛ ke nye nye nya enya ya me katutu le enya ya me nusẽ le enya ye wɔna nukunua ebe enya ye wɔa nukunuwo le nyaƒe agbe me ebe ale ke tsi dzana tso dziƒo vana ye megatrɔ gbugbɔna yina dzia ke oa ebe ɖe Mawu yi ke wɔ dziƒo kple anyigba ye dɔ tsi ma ɖo ɖa be wova wɔ nu le anyigba lo ebe nenema pɛpɛpɛpɛpɛpɛ be nya si ke dogo tso nume na ye la ma gbugbɔ ava ye gbɔ ƒuƒlu o negbe ɖe ko wòawɔ nu si medzi eye wòawɔ nu si gbe meɖoe ɖa la ade goe hafi mawunya awɔ nukunu le agbɔme zã ya me ade o le zã ya me eye mawunya yi ke me dɔyɔyɔ le nukunu le katutu le ya zã ya me ya ele tsɔ nu nyuiwo katã Mawu ƒe ŋugbedodo yiwo do be yeawɔ nukunu kple dzesiwo le nyaƒe agbe me ya ezã ya me ya wo katã ne va me na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me ame aɖe ne gblɔ na le aƒe me ɖa bena amen mawunya be akpa velia akpa velia ne mawunya yenye nukunuwo ƒe wɔwɔ Mawu ana nukunu la dzɔ Mawu ɖe ewɔna nu nyaƒe Mawu etsɔ ne eƒe nya wɔna dɔ etsɔ ne eƒe ŋugbedodo wɔna dɔ Mawu tsɔna nu si ke wogblɔ be yeawɔ la eya wɔna pɛpɛpɛpɛpɛpɛ eya ta nye be míaƒe Mawua ŋugbe yi ke wòdo na ame aɖe be yeawɔa le dukɔ aɖe me le du aɖe me le teƒe ɖea ewɔnɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ haleluya eye míaƒe Mawu ya ye wɔna nukunuwo eya ta nukunu kple dzesiwo wɔwɔ to yeƒe nya me míava Ezaya ƒe agbalẽ etabla ne kpekpe nyilia kpekpe nyia egblɔ bena ebe gbemumu funa seƒoƒo yrɔna egɔme ɖe amegbetɔ le kɔ abe egbe ene yeƒe ya enya gbɔgblɔa ele kɔ abe egbe si ke funa ene alo seƒoƒo yi ke yrɔna nene ekpɔe mi amegbetɔ ya amegbetɔ ko mi kpɔtɔ nye ebe ɖe amegbetɔ ƒe ŋugbedodo na me amegbetɔ ƒe nuwɔnawo katã wole kɔ abe gbemumu si ke ma dzidzɔkɔla ƒu seƒoƒo yi ke ma dzidzɔkɔla yrɔ ebe ɖe gbe mumu funa seƒoƒo yrɔna ke mia Mawu ƒe nya ya nɔ anyi tegbe haleluya ekpea gblɔna be amen mia Mawu ƒe nya ya enɔ anyi enya ya yi ke ɖena me enya yi ke yɔa dɔ Mawu ƒe nya ma be nya yi ke me katutu le nukunuwɔwɔ le míaƒe Mawu ƒe nya ya ebe ɖe enye nya si ke nɔ anyi tegbe sena ne gɔme be ame geɖewo ne xlẽ Bibla womexlẽ na Bibla kpɔna nua nyui ɖe o kple alo aɖo ŋku anyi ase nu gɔme nyui ɖe o ame ɖewoa ɖo ya etso gaŋkui yiwo tsɔa gbɔ ne wotsɔ gaŋkuia le mawunya xlẽ ma ɖo yi womete se kpɔnɛ nyui ɖe o vɔ ebe ɖe wɔgbe gblɔna be nukunu be nya yebe game va yi vɔ dɔyɔyɔ ƒe nya yebe game va yi vɔ fika wo xlẽ nya ma le o fika wo kpe le o ebe mia Mawu ƒe nya ya enɔ anyi gakame o
tegbe eye amema yo kata be yo yisuku ganga nya Bible kle kemea o gbona be mo be ngbedodo mo penya mo be nuse be numa be game ba yivo be yike apostle mamletoa le ku le jijime gbanto me kwa be nyamakpa be ma openu sia be otwe jo la nyegbaji no binye ton de ganku ajo yeme nya ganku kana cho meten ma khala miro a dejo e na tropo va ma unya gbo esogbazo ha be sogbazo ha ebe egbe mumufuna sepopo yorona ke miama upenya ya nyema upenya o nye dede popo mau ike you atom mau ike honam dakpe mau ike nana me funara ebe yepenya ya enwanyi tegbe mawunya ya awo dola gbomeda le Yesu penkome Isaiah pa le tabla nevone pokoi bla vevonyilia Isaiah tabla nevone pokoi bla vevo enyilia eglona mi be amesi blo le chorus nube nye alek blo vi onye awo nye jijiwo kata ji ategoe menye be mawo nanu dede kolo aw ebede ega tiana medo edanye Kristo to degbenye be nu na o danye pastor edanye nyanyo be gbefan de layo be mawo chonu be nu sentame aome be wawo yepe jijiwo kata ategoe ebe amesike glo le Jerusalem nube wa gbogbo acho eye wo glo le gbedo fola nube wa do egome ani mawunya ya awonu yo kata la gbe o Messiah me no binye KAKADEDZI le mia me la be mawu egble be yenye mawu sike me trona KAKADEDZI le mia me le mia sibe mawu ya me trona enye mawu yike you ato samon la globe lu monye kafu Yehowa kle nu yo kata le menya ne kafu ebe kokoko la amesike tua onu vo voda do kata kenao amesike dagbe le ka potole dagbe lo potole yodo cho otole lo kata me enye mawu sike me trona enye mawu yenu sike wo chala agapoto awegbe Isaiah pagba le tabla ne vo aton bokoi bla veve Isaiah ta plan ne vo aton bokoi bla vo Etolia egbona mi la fima Isaiah pagba le tabla ne vo aton bokoi bla vo Etolia ebe mi anyigba pe mule nuno la kata do yi echonku o dade amegbeto ele kwa megando alo le poto lado ele ponu sendo o mo kata o tonu o deji le fona we o tonu pen we o me pe ya me po be trompe fotu mo kata o tonu pen wa eye o metena ne vode o metena ne po katutu de o metena ne po fufu popo de eye ebere esike ne anuma o pom pasaodo eye o tonu pen mo na eye o digbo dadi o tonu pen o cho dadi ade ebere azonde nyemau mission katatoa eye yimega jibe numo ne jore jioke azon mi de numa o popo me chikona miwa numa o yo mate fona me ele yo me na wade de me pobe alo me chikona wa ebe mi kpogbonye mi tode nunye ne tore mauntia adeu ebe mi trode nunye nu sema yo kata tonkpo mona wa ebe denkuda le oji mi anyigba ifomle nu no la kata mi trode nunye ne mi akpodede ela be nyenye mau ike you ado mau ike tua kai menye mau ike honana menye mau ike wone pe nyajie menye eye nyenye mau bo boade ke megali o
ne trɔdentia adewo sanyame ne trɔdentia ayɔdɔ le sanyame mawu metiana memola medoli ƒo ɖeke da ɖi o la do yi nyemenya ne be ena tsɔtsia ɖe tsɔtsi tɔxɛ ɖe ye afi ma wòle be ne etsi tɔxɛ ya yina zã wòle be vele tɔxɛ ya yina zã ebe de ye azɔa ye mawu ame sia ame me yo le ɖo tom le radio dzi téléwo dzi me yo le ɖo tom le duta fi sia fi le trɔ ɖe mawu ŋutia aɖewo le Yesu ƒe ŋkɔme ebe na Yesu le yɔwo la Yesu be mi trɔ mi va gbɔnye Petro gblɔ nɛ bena Yohanes hã le afi ma ebe Yesu Kristo be nɔ hã le teƒe ma lo ebe ye gbɔ eye ne ye gbɔa akpɔ ɖeɖe ao amegbetɔ aɖeke menye ɖela negbe Yesu ame nutsu ɖetugbi la ƒe meka wònye o dometɔ ɖeke ŋutɔ matem aɖe ye ŋutɔ ɖokui tsɔ wu Kristo ebe ite va gbɔnye mianyigba ƒe mlɔnutɔ katã ne woaɖe mi elabe nye Mawu bubu aɖeke megali o xɔxɔ dziƒo atsɔ xɔxɔ yeye tsɔe tsɔ ɖo ɖa o le zãyame xɔxɔ blibo kɔkɔ yi ke me ŋusẽ kple agbele ɖeɖe blibo ele xɔ zãyame le Yesu ƒe ŋkɔme ɖoŋku lo ɖoŋkue be mi trɔ ɖe nunye ne woaɖe mi ne miakpɔ dɔyɔyɔ miakpɔ gaɖeɖe ne miavo eye woaŋlɔ nya be ŋkɔ ɖe agbegbalẽa me le dziƒo elabena nyee nye Mawu bubu aɖeke megali o. Akpatɔlia na míaƒe mawunya le fiẽsia yenye ŋusẽ yi ke wɔa nukunuwo abe aleke ya ŋutɔ wɔa dɔ ene abe aleke ya ŋutɔ wɔa dɔ ene Mawu ekpɔtɔ le dɔ dzi míaƒe dɔyɔla kpɔtɔ le dɔ dzi mexɔ se bena gblɔna be amen haleluya esi míaƒe Mawu gakpɔtɔ le dɔ dzi ta mi va na gbɔɖo vɔ hafi maxlẽ teƒe bubuawo na mia medzi be magakplɔ mi ɖe Yohanes ƒe agbalẽ tatɔ̃lia me kpekpe 19lia Yohanes ƒe agbalẽ tatɔ̃ kpekpe 19lia egblɔ le afi be Yesu gblɔ na wo bena fofonye le dɔ nyui wɔwɔ dzi ɖaa va se ɖe fifi ekpɔtɔ le dɔ dzi va se ɖe fifi egbe ame aɖewo susu nɛ be Mawu tɔ te dɔ etɔ tameɖeɖe etɔ te gaɖeɖe etɔ te dɔyɔyɔa me esime ke wowɔ enu le wowɔ kekea bɔ le kaka Mose gbãtɔ ƒe akpewoe ya xɔse be dziƒo Mawu ya etɔ te dɔ awo la ame mawoa womele xlẽ Bibla nyui ɖe o mi mele Bibla xlẽm nyui ɖe o eye mi mele se Mawu ƒe nya gɔme hã o egbe Mawu gakpɔtɔ le dɔ dzi ɖo ebe ɖe ame siwo xɔ ye dzi sea be ame aɖewo li wo mele se Mawu nya kple mɔ be nu sia gɔme o ebe kpɔtɔ le wɔ dɔ Mawu wɔ dɔ tso kaka Abraham dzi va kɔ ɖe Yosef dzi kaka kɔ ɖe Mosewo dzi ebe mekpɔ nye dukɔ ƒe vevesese eye meɖiva matɔ wo Mose be na yi naɖe nye dukɔ eye aƒudzia me ŋkumea mɔ mewɔ dɔ le afi ma yeke na aƒudzia ma ɖe ve dukɔa to eme alo le Yosua be gamea Mawu ɖe zɔe eto ne eɣe be ne tɔ te ɖe afi ma eto ne eɣletri be ane tɔ te ƒe zɔzɔ wo katã wo ɖo toe ewɔ dɔ le Gideon ƒe game etsɔ aʋakɔ 100 pɛ ko eye wosi Midiatɔwo kekekeke ewɔ dɔ le David ƒe game mikpɔ Davida etsɔ ekpe sue ko kple atayatsu eye wowu Goliath eye ekpɔtɔ wɔ dɔ le Isaiah ƒe game ebe yina gblɔ na Iskia be amema be dɔwɔaƒe ɖo elabe le kuku ge vɔ emegbea egatrɔ dɔ ame ɖo ɖa
Mawu dɔla ɖeka ɖo ɖa le skia be game yewo tsrɔ̃ ame akpeakpewo zã yamea awɔ dɔ le woƒe agbewo me. Mawu la ɖe zɔ le lãme na wo, awɔ dɔ to lãme na wo, awɔ dɔ to nu sia nu ke tsaka le agbewo mea. Mawu la wɔ dɔ to wo katã me zã yame. La trɔ ɖo nu sia nu teƒe nu sia nu ke nye lãme gbegblẽ, gbɔdzɔgbɔdzɔ, dɔléle, Satana be tsitretitsiwo katã aɖe wo katã ɖe azã me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe fofo nye le dɔ nyui wɔwɔ dzi ɖaa va se ɖe fifi. Ale nye hã mele ƒe afɔtoƒe tom. Egɔme nye be nye hã mekpɔtɔ le dɔ dzi. Ebe hã kpɔtɔ le dɔ dzi. Yesu be hã kpɔtɔ le dɔ dzi. Esi ke Kristo dzo dziƒo vɔ la le Marko ƒe agbalẽ tame 10 kpekpe 19 mea. Ebe Yesu le dziƒo ɖa lo. Gake kpekpea na minya bena wo katã woyi. Woɖe gbeƒã nyanyuia ye be aƒetɔ la nɔ dɔ wɔm kpakpli wo. Enɔ kpli wo kaka dziƒo kea Yesu kpɔtɔ nɔ kple nusrɔ̃lawo eye Yesu ma enye yamatsɔ egbe tsɔe ɖe mavɔmavɔ. Egale dɔ ɖe wɔ ge le lãme nɔ zã yame. Haleluya. Awɔ dɔ le ŋkuwo ŋuti. Awɔ dɔ le ewo etowo ŋuti. Awɔ dɔ eye aɖe lãme gbegblẽwo katã tso le zã yame le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gamea su lo. Mebe gamea su na me azɔ. Ɖeɖekpɔkpɔ be dɔ ele dzi. Dɔyɔyɔ ƒe dɔ ele dzi. Katutu be dɔ ele dzi. Eya gakpɔtɔ le dɔ dzi. Le agbenyemea akpɔtɔ awɔ dɔ. Mebe le agbenyemea ekpɔtɔ le dɔ dzi. Nyakpɔ. Dɔ ka wɔm wòle fofo la tsɔ ele kpɔtɔ le dɔ dzi alo. Evia Yesu Kristo hã gakpɔtɔ le dɔ dzi. Míaɖela ye ma. Dɔ ka wɔm Kristoa kpɔtɔ le wɔwɔm o. Yebe ŋusẽ la yi ke kpɔtɔ le dɔ wɔm abe aleke hã le dɔ me ne. Míagakpɔ va Esaya eta Platon vɔ etɔ̃ kpokpoe enelia gblɔ bena le nyateƒe me la eya ede ta míaƒe dɔlélewo te. Egɔme nye be edroe la ekɔkɔe ede ta míaƒe dɔlélewo eɖe míaƒe dɔléleawo ɖa. Ebe de ta míaƒe dɔlélewo te. Ede ta míaƒe fukpekpewo te la eye wotsɔ míami bi be ame si ke Mawu fiafue la kpekpea matɔ̃lia. Ebe ke míaƒe dzidadawo tae woƒoe nu ɖe ɖo. Wogbe gudugudu le míaƒe vodadawo ta. Wohe to nɛ be míakpɔ ŋutifafa eye eƒe abiwoe na woda gbe le mía nu. Woda gbe le nuwo vɔ. Woda gbe le nunye vɔ. Maɖe nane gɔme na o. Hafi Kristo na va. Isaiah anya be Kristo le motsi gbɔna. Elabe nyagblɔɖilae Mawu ƒo nu ƒo nɛ be ne gblɔe eye egblɔe be ɖetugbi la ƒe la le fufɔ ge adzi ŋutsuvi na mi. Woayɔ ŋutsuvia me ŋkɔ be Emmanuel eye ke ne va babla yeyea me hã akpa gbãtɔa tutututua agbalẽ gbãtɔa mea ebe adzi ŋutsuvi woayɔ eƒe ŋkɔ be Yesu elabe eye aba ɖe yeƒe dukɔ la eyae aba ɖe eye la tsɔ yeƒe dukɔ ƒe nu vɔ ake wo. Tikui le vɔvɔ ɖekelia egblɔ bena ale be woawu nya si ke nyagblɔɖila Isaiah gblɔ la ɖi bena be woadzi ŋutsuvi woayɔ eƒe ŋkɔ bena Emmanuel eye dzi gblɔ bena Isaiah ye ke gale gblɔ bena wodzi ŋutsuvi na mi lo. Ebe wotsɔ vi na mi yebe ŋkɔ anye nokono. Fofo mavɔ ŋutifafa be fia eye ebena Yehowa ƒe ŋusẽ le yɔ katã wɔ ge egblɔ yɔ katã lo. Ta Isaiah ƒe agbalẽ eta amandrea egblɔe. Mateo agbalẽ ta gbãtɔa egblɔe. Eniwo gblɔ le ta 7 mea. Luka ƒe agbalẽ ta gbãtɔa egaɖo kpe dzi le afi ma. Ta enu mawo katã bila bena ne fafa
avaku la titso ganuchi eye abio kata wa hoa abimao ele reto yo vane miao ya eme kona wazoa e pa biwe na o dagbele mianchi matio pa gbale tamni pepe wi adenlia ebe le fiensi kpadila be wonka okplo tono kede o eye amemo kata la bibla globe o dagbele alebena wa wunya sikenya gbodila glola jibena eye antocho nya pe la me gbeglo ple eye o deta nya pe tolele o te ke esike petro le nu ya onlomla ele donkwe jina mi be yesu ku de achachire miata be wacho mia pe nouveau akemi alebe mope jojo nyenye na sumia si be abio kola eye retoyo fane miawe ya tanu yo katon blokure yesu tia fame pepe tanya yo blokure toyo tia ekala fame la gbenyeme to lele nya ma elebo ade jola to lele nya elebo ade jola be wo dabienu o gbengudugudu alebe nya be nu vo kata nya be nu badabada yo kata mi wona be wa de nu mo kata jo eyata o gbengudugudu abe vodada ota o retone de mia pe be mia konti fafa eye pe abiwe ye pe kabiwe na wo dagbe le mianu blebe ye pe kabiwe dagbe le nu nye ne femme non ne ma pepe le yesu pen comme Marco Pagbale tame wi aden yakle pepe wi aton Marco ta wi aden lia yakle popi wi aton lia bibla naminya la fima be azon ekblo na obe tifiala mi kei kekebli bola me mi akblo nyanyui la na amesiame la fisiafi mi kblo nyanyui la na mesiame la fisiafi pepe wi aden ekblo be amesio akọ nyanyuila eyi wa demo chitana ola wa podede ke amesi ke anye kole aliatoa akpa ba mama wa bufo Kristo ye chosedede ava Kristo chosedede ava be nebe nu solo ne yi wa degbe pa nyanyua na amesiame amokata nu velia amesio la kwese nu son la wema eyo me jelao Kristo globe nu ikowa wa egbefiao e chosedede na o e kefe avo e chodede popo va tada nyina mivo azon elebe azomio la meyo kata le peremiantia amesiame mi chonya nwi ya le vanami le fiensia pe apetola domino na mi ayi adegbe panya nwia la fisia fitamie le wowom be nya nwia mi adom meton de siane mi akwe eye le duo kata ma fisia fi le afisia fi te pesia te pe ohaneleme eba messi ke kwese Kristo ya ewa itosi nouveau be ojoko kwa va darani now doyoyo ha etcheva dari doyoyo nya elivo katutu nya ha livo hallelujah azoa Kristo chosia dedea nami yesedede ya chito wom mio amiele eyemi chonya nyua le vanao be mega tron vo chatia won telawe ebe amekwesela ne ekwesela ebe akpodede dona be amen and then I will be healed. Ebe ne ekwesia wa dagbele nu la. I will be delivered. Ebe ne ekwesia wa tuka ogbe agbona kebe amen. He says in Eyeji verse pepe wi Andrea ebe jesisia o la kplo amesio akwesela do jesisia pa mesio kweselo jesia o la kplo oro that believe. What it means is this. Egomenyebe nenyebe For example, Pardonu I can see you, but let me just Ma show the now illustration. pardon the kako.
He told me to go, e gblɔ nam be and ma then I go, yi ye me xe I yi go. me yi GCK, I will come GCK here, a will come there. mi va And ya he fi says, du ya me "These yi du signs ke me shall me follow ebe GCC me." sia la How kplɔm do ɖo I understand that? egɔme ɖe As my shadow follows abale me. yi ke And a vɔvɔli shadow nye does kplɔm not ɖoa say, eye when vɔvɔli you nyea are megblɔ in nam be Bowie, eyi ke your shadow eno had etu followed bubu me. ma me ya me And kpasa wo when do you are in, eyi me ke tell me, Enugu, eva yi when you are Enugu in Adamawa, eyi me ke ne va yi when you Adamawa are in Taraba, eyi me ke ne va yi when you are Taraba at Ibadan, when you eyi are ke in ne va Lagos, yi I Ibadan have a eyi ke ne va yi shadow, Lagos I o followed you. be You are me going kpasa wo to do Asaba. vɔ afifi ava lele Asaba I don't like Asaba. luvɔ wo be alo So, vɔvɔli o ta flatie be wo kpɔ nye me ga kpasa wo do stays behind. eya ta o And hã that be happens ke vɔvɔli nye tsaƒe me when the sun nenema o yina ma of righteousness awola is shining, nenye be and it dzɔdzɔe shines nyenye be on the ɣea person ele moving, klẽ ɖe and it's moving dziwoa and moving, fi the kake ne le shadow yiwoa will keep on following. vɔvɔli wa la kpasa wo do la Therefore it says, be eya ta wo preacher, gblɔ be mawunyagblɔla I send you go medɔ forth, wo be heyi and as the shadow eye follows you abale ke ye every vɔvɔli time, kpasa wo do a and esia Satan yia cannot change that, satana mate ma and people dɔlie cannot ma ya o change that, and megbetɔ the ɖeke mate ma community trɔe ma ya cannot o change that. amegbetɔ ɖeke Everywhere mate ma you trɔe ma ya o go, fi as I kake send na you, yi o your ne me shadow dɔn will ɖo ɖa follow you in vɔvɔli wa the la kpasa wo do same godogodogodo way. nenema It says, pɛpɛpɛpɛpɛ these signs nenema shall kea follow them dzesisia la kplɔ ame that siwo believe. xɔe se la ɖo I believe. miame xɔe se I mexɔe believe. se In my name ebe le shall Yesu they be le nye cast ŋkua me la out woanya devils. gbɔgbɔ vɔ wa They togoe shall speak woaƒo nu with kple new aɖeyeyewo tongues. Now, ebe every time esia yi GCK ne GCK be ɖoɖo ya GCK miracle. GCK be nukunu GCK gblɔna be GCK be deliverance katoto is always following these ekplɔ mi ɖo signs and these esia yi wonders and these nukunu yawo miracles dzesi shall yawo la follow akplɔ mi them ɖo that akplɔ believe. ame siwo xɔe And se la ɖo every GCK eye le GCK event, ƒe the ɖoɖo gospel for wɔna every ɖe sia ɖe me yi ke gɔme miracles nye has always been nyanyuia following. na That's amewo why katã sometimes le I afi was sia so fia neat. Look at this, o look at matsɔ this fiɔ miracle. nukunu It yawo la always nɔ me vam follows godogodo every GCK anɔ va me godogodo event. And esia yi this one eye today, egbe ya hã miracles will follow. nukunu gale dzɔdzɔ ge sa ya me I'm looking, I'm calling eye on mele Mrs. yɔ Patience, who has amegã suffered ɖe yi several ame ɖe yi ke miscarriages for kpefu many, aƒenɔ ma years. And the aƒenɔ doctors efuwo even ge told ne her si gbɔ something, zi that gbogbo ɖe this eye is now dɔkitawo kɔe impossible. kakaka kpɔ But be GCK yaa does not magate know va me o impossibility. vɔ GCK In agbɔ your life, o te ŋu wɔ nu sia nu in my naneke life, me sese ne ma miracles woakpa wa will wɔ always magblɔ na wo be follow nukunuwo in la Jesus' kpɔtɔ la nɔ name. dzɔ ga sia I'm game le going Yesu to ƒe bring, ŋkɔme ta Mrs. Patience to makpe talk to you and to aƒenɔ let you patience know that patience here be is wa a ama miracle, nukunu a ke ma miracle wɔ that nea you might have kpakple had mi this before, you ɖo might ye have seen ese this kpɔ before, but ɖo this ye kpe one kpɔ va is eya bringing ya new power ahe into nu your life. se yeye ɖe deme o gblɔna be Amen. amen Thank you very much, akpena wo Mrs. lo Patience. Talk to aƒenɔ us now. patience ƒonu na mi miase. Oyɔna be aƒenɔ patience to mo ƒe amenuveve me la meɖe srɔ̃ le ƒe akpe ƒe wuienelia me tso ema yi dzikea menɔ gbe dom na be Mawu nena mafɔ fu le ƒe akpe ƒe wuiadrelia mea meva fɔ fu eye efua ge ema megbe vɔa megava fɔ fu ezi atɔ̃ wo katã efu gege ko trɔ zu eye ƒe akpe ƒe blavelia le ema megbe vɔa megava fɔ fu ke eye mi gawɔe kaka hã ge kɔa nye megava fɔ fua ke o eye wo gava wɔ dodokpɔ ɖo nam wokpɔ ko be nane xe mɔ na vidzidɔnya ale gbegbe eye wole nam le nya be efu yi gena va yi womewɔ dɔ nam nyui ɖe o ta vidzidɔa xe ta dɔkita le ɖo kpe dzi be enu yiwo dzɔ va yi ma nyɔnu ma magate ma fɔ fu ke o nye nyi be yeƒe vidzidɔa evi magate ma anɔ me o
la be vidi do be mon keke dokita o boy yo yi konjo to po be magatema fofu amemaya vidi di be nya pa le vidi di be nya ya mi nglo be yike tro gbova chu konjia e wodo de ji ale gbegbe ye chaka ye be o leke ye wogedo ye GCK be dudu ya ba fame yike be tananye vovo popobli boto Christo ji me de takpepe mame eye keke gbanto keke velia keke tonlia me pame ya da to gbeda ka saga me chona to po yike o namba gbale me kokone na chi eye do takpepe be nuwa that I'm supposed to see my menstruation. Eva fama kobe ube nyeme gaba doasia nyio. I didn't take any medication. I took dagbe nyeme doasia nyio eye asidwa nyele hede megbe gade mekwa. Eva fama be me va yibe marve todo kunye kpo. Eye me ve kpo dokita nyi. Ebe obe wagave donc kpo kpo be de nka efuye ha. Eye obewe yo okwabe nyawe be me fofu nga me fofu dokita chaka be mka lejo nu ya fodo amakatema fofu ke ode e me be mawu yiram eye ejimi le kaka bi kpo bebe bi lo to yada mawu cho yiram lo me kpo kaka me be me yenko be GCK be bebe vi. Hallelujah. Da mawira akwenya makakafu mobenko da le Yesu penkome. Togo du kwa kata de dobli sese de bonambe. Amen. Nukunu viwema. GCK pe nukunu viwema. GCK pe doyoyom anaho. GCK pe nukunu emia ho. Jesi siawla klo amesio kweselado amadekento matogolemo kweseko ewona mebubu Kristo nye eyama echo egbe twede mavo nyama kwese ebele nyenkwadia wanya gbogbovo togoe eyi wa ponu kwakole adeye yokekiwe nyilia eglobe wale dao kple wope asiwo eye ne wo nu adi vondi han la masiwo o There are people who think amado konesebe be ya imenu nanu vondi adeko vo esukle ade menye nu wa me ya kado mo wa eje aha wa melo nu wa me eye nu vovovolio mi chakana denya bendudu me ya wa we kata ba gena diabete kle no via o kata to konami eye o kaka wo bende hanana be en papo ha tros na tonami eye nu ajaba mami ale gbegbe me ngate dasi le nchi o kaka peto ale tonami bede be azon fiesia nu ma o kata yele deuda le wa gbeme edanye diabete yo le keke benko oyonea Yesu le de diabete majo le sanya mele Yesu pen quand même eye fibro be dolele pole chime gbohibe do kata Yesu ne de o kata jo ebena wa da o pasio de tono oji aha a pastor aya mi me jo wona la fia ode aha de me se be ne me glombe mi achoa ne mi chovoa me glombe mi tasi me glombe mi kwasi ji elabe me tasi de jiwa mi jo su boy ni mate tasi na me sia me ji kaka be ko me bonabe azon on tocho asi de katane do kio da fi kele bewaji na kofi asi de kaneji e gomenye be mele dasi de nyaduma to de sia de jiema ebe eye wa dasi de dono me de tono de ka dono woji wo fen la mela nu ka
Ascend. Open lamela send. Oh, lamene send out the Sayamele Yesu come. No kunu ne geda gomele Sayame. Ma open nu send. Ne dede go la gomele Sayamele Yesu come. Ekubi a shekelia. Ebe esi Yesu unya sia onula. Ebe bokola joy chifwe eye woyida no anyi de maupe no do si me e bobo e wuye be donu e cho de vanamivo e cho toyo yo favo e cho katutu vanamivo azoa e bobo nani be ya kotoi ke kalbari wa be me chonu le nyape agbeme pe na felia zoa be nous sont là-haut que no maunya blom na ameo le tepe sia tepe nu nyua de le monji bonanao to yo le monji bonanao katutu le monji bonanao de le monji bonanao le Yesu pen come eye bena wa ma oyi da blom maunya na meo kata la fisia fi ale apetola pede onu le pedom nyalaji to JCO e gonye be Yesu ma jujodo e poto le doji e won do chovayi e gbe ala ko ha nyawa gbo Yesu la ko nyawa gbo e bi na bena e le pedom nyalaji to nka JCO to de popoji e ye nyayo la ko nya ba gbenono la to yo pleka tu benya e ya le do benya yaji to JCO yo Jour mela JCO la plodo JCO la pasaudo kunu la pasaudo bona be amen e gomenye be alesite onwanyi la nenema wa noema ye kwa ga no choida no kunu ale monji bona dede wa vado bona be amen amen Messia mene babota mianku Messia mene babota ewa mianku tede lina o le sayame atonu von akel anana vo Yesu la chofu dada o kata nu von pepe akel ade o nu von kata pe agbaola ple me chonu o kata ale nous vont le bla Yesu la tuka o sayame de popoli na mesia me le sayame la be mau potole jipo Yesu potole tochi ayi ale ayi la fima ele tepe jiramdo di no le jipo yanku inele ji de le sayame ya ele ji kokoko le sayame ya ele ji toyoyo le sayame ya ele jibena jifo necho nungoloti wangolon kode akbegbale mea no vinye ikele tojida maune yirao ikene bobota de miankua kwasiji ikene kwasi de kadejia ele de non defia mo be mau me totte nu vonyo me juju anyamagawe akbehohoa nyamaga yijiko ene kwese kwasi maji no gramase ba peton me va gbo cho nous vonyo kem no brene le radia bo cho nous vonyo kem na magbe mavo be man no anyi ple Yesu choi mavo no brene la peton nyama jibe mama icho mavo me ple satana avec peu fula fimao and tell the Lord, stand up for Jesus. You not become soldiers of the cross. Yesu le yo me jo na nye yo me chela ne a chocho nyenye pa wala do now maune yirao maune now kakadeji be saya me ye deu ike cho kapopo ya mea fonu kagone bena peto mele trocho nu vonyi wo kata yo me mele trocho wo nyamaga wo keo bleni nyamaga wo keo
of sinfulness. Maga And wo I want the Maga life donu of von Christ lao pe to ha. enter into me. So Ple ha that para as ba I me go dona cha out now, me after so tonight, kaple ha do do that mau. miracle of salvation Alebena would have happened. natem. And I go out clean. Eyebe majo And I go out free. esike na And I lechinam. go out having Esike na nama the vo. salvation of the Eye wo Lord mau pe with me, dede. eternal Pokpo life every ple time. agbe mavo. We're going to pray now. Ma to gbeda de tao. Please, if you are not sure of your salvation, Ne rise up now so KAKADEDZI this prayer will be be for pe ke you mi as toda well. le saya mea. Turn away from Mau le sin, toji. repent of sin, Le deu. believe on the Lord Ko Jesus jise Christ ko Yesu when Kristo you are jise. repented. And then Eye salvation will dede come koko. to you. Let's pray together. Aswasi Father, fofo. in the mighty name Le Yesu of penko Jesus, se our magia. Lord and Savior, Wenye mia pe all de la pe nya me these khona who have me ton. indicated that Me they yo accept, e yo kata le they defia be. receive, they Ame yo believe ko on onya Christ to be yo their ko Lord Yesu and Kristo Savior. jise. Save Ben anya them peto pe de lana in yo Jesus' apeto name. khona o de Yesu All the penko me. guilt of To sin, gbeda be take nu away vɔn from them. be fɔ Break bubuwo the kata power dedzo of sin nu vɔn be from ka their life kple be in nusẽ Jesus' ne name. soda le wo ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Take away Medo gbe the ɖa punishment of bena all de the sins nu vɔn yiwo they katã have wɔ tsaƒe me committed tso in nuwo the katã past. ɖa le Set wo them dzi free. na woavo Give them life na wo eternal. agbemavɔ. Help them, Lord, Gbe to ɖe wo have ŋuti the witness bena of the Spirit of God. Mawu They are ƒe now gbɔgbɔ children na of de God. ɖase And keep na them wo and be hold them, wotrɔ zu uphold Mawu them viwo by your eye mighty hand, be wo mɔ ba so si that sesẽ they will ma not fall na le wo ɖe asi be back wo into their vomit, into maga their old ayi ɖe life anymore agbe in xoxoa Jesus' dzi name. azɔ le Yesu ƒe ŋkɔ Confirm me. Mawu that gã do kpe dzi salvation of the be joy of your eɖewo presence eyina tsɔ in their dzidzɔ heart. woade Thank tsi you, me na wo. Lord, for the Akpe answer. na wo be In Jesus' eva me name le we Yesu ƒe pray. ŋkɔ dzie miedo gbe ɖa le Amen. gblɔ na le aƒe me ɖa bena amen. I am saved. Gblɔ be mekpɔ Say dede that gblẽgblẽgblẽ aloud. I am mekpɔ saved. dede. The Lord confirm it for Aƒetɔ le you ɖo in kpe dzi le Jesus' agbo me name. le Yesu The ƒe ŋkɔ me. counselors are now there, members of the Ye choir, and mia counselors, Aƒetɔ nɔ workers, hadzia gbɔ. Christian church Eye workers. miawɔ You are doƒo there. ɖo They are be there now to give wɔna you wo sleep and le to feel that. Feel it correctly. via ɖo And megbe the ko. salvation of the Pastor Lord agatrɔ ava. will be Eye evident in your life in maga Jesus' KAKADEDZI na wo be name. yayra We be call tsi. on our moderating overseer Katutu tonight kple to dɔyɔ be help us tsi. during Kale tsatsake this le time saya me. of counseling. Le And Yesu then after Kristo that, ƒe ŋkɔ me. I'll come back Pastor and agatrɔ pray ava. for your Do guaranteed gbe ɖa. healing Eye in dɔyɔyɔ. Jesus' name. Godogodo le me va ge le agbo me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Congratulations. Amen. Welcome into the kingdom of God. Nyawoe zɔ. Angels are Va ge rejoicing. ɖe Mawu be fiaɖoƒea The me. host of heaven, they are rejoicing over your life. Eye mawudɔlawo katã le aseye tsom le Bye dzidzɔ bye kpɔm. to sin. You are Elabena now a saint of God. Ekla And ɖa the Lord will tso keep you in that Akpeƒoƒoa. experience in Jesus' Nɔnɔgbɔ. name. For those who are watching online, Praise the Lord. Hallelujah. My time has come. Gblɔ be game asu nam Are you bɔ. standing or sitting? Ah, fi ka ne le o. Ebɔbɔ na anyi alo Standing etsoa. for the miracle. Ele nɔ te kpɔ nukunu le zã Standing mea. for the power of God. Ele nɔ te kpɔ be mɔ be nusẽ ne kasia. For the assurance of the wonder Eka ɖe dzi of be the provision Mawu of the ƒe Lord in your nukunuwo life tonight. age ɖe agbo me In le Jesus' zã mea name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. God is still Mawu working. Christ ekpɔtɔ le dɔ dzi. still at Kristo work. hã And gakpɔtɔ le as dɔ we dzi. give our bodies to Him, Eye ne mitsɔ whatever míaƒe is wrong agbe tsɔ there, nɛa. He will heal. Ne nane le míaƒe He will agbewo me. heal. Eye metso yamagbɔa aɖe He will dɔlélia repair. dzo. Eye He will adzra mi ɖo. recover. Ale be na mi. And at the Eye final ayɔ amen, dɔ mi. everything Eye ne is se done. amen kpɔ
kochiakola ma wena ovo ta nyame yo le do tom kapopo yamele radio ji télé oji tuta ple le miape adamon vovoa oji la doyoyo katutu ple nukunu ope zame ale yesu pen comme ko asideka iji asideka ma ekwedoda maubo be mauye honam yodom kasim tukam mau jibe ekao katakpe kokuchione nge la gbenyeme eye asideka ma ne koji atwasi velia atade o ne anyene matem ayamesia meboa anyene matasira mesia mejiboa ni matasira mesia mejiboa oto twasi de katara pikele vewa churado chipoya etiadovo eye etiaja tochacha esogbea nanya togbeda papa le yesu pen comme o maumie da bella be me doa konaneke nous se wa me doa konaneke be wo eye apato me togbeda pisiapi fide pepe ikamo katapenko le chio we globena mi twade nunye ne mi akpo dede ne mi akpo akpe mi anyigba pemlo no kata ma o meto kweda pa pisiapi kamole le fi mi le maunya glomle o le dotom cho le duta le kamela Casio yoto le yesu pen comme meto kweda ki de pepe tasidoa nous se ne strato bela toyoyo ne kede la menao o katutu one kedo pa beme apeton yoto siwo kata pisiapi le yesu pen comme Etolia pepe semane la menawa pepe semane buda la menon le yesu pen comme Etolia be koko pepe cancer abi le fotome bohibe tolele sida be tolele le tolele de pepe kele to pepe se la menamia kapopo ya tu la me degbede non no me mo katani be opota gba togole nya pa gbe me le yesu pen comme Etolia be kakama yina vana edichakakaka me kotane o me togbeda benane kento magate ma khemona otoyoyo me togbeda be mo khenu de siane de jo e akoto me togbeda we kenu chin la kata pe mawa papa kotukoa ayoto le sayame kuyo ba ne kuyo me le konu tutu yede wa ne konu mi de toyo adeyo le babla ne pok katutu ple kadede to gbeda be chape be tolele o be se sukata ne vona mi le yesu pen comme nyame yo metele konu de o boki tolele kata ne fo nu tete de pepe ikele lamenao to gbeda be o amasine kasio fe fly ne soto lamenao nu tete mo kata ne buda le nya pa lamele yesu pen comme otomato gbeda benusia mi kamopia katutu kadede fufu poko meto gbeda be na wenao apeto wenao apeto do bejinao apeto nawa vamenao bia be na nabe nkle jesio ne va mo pa gbeme comme gbe emion bushi tire pepe le dotom le kame le dusiatume ma open sene kakada fisiafi le yesu pen kodie mi to gbedale amen mamleya enabe no kunde jo la tomelo evame eva emevo todo kyopo na kobe nukunu de la kpeume mika si alo adeblabe yole cho
dɔla go again. gblɔna I Elisa saw gblɔ nothing. dɔla be Go yi there, check up. Check eye up. na be You know, kpɔ ɖa the way ebe that naneke the meli Holy o Spirit, this is what ta you came for. megakpɔ You came for tsitsi having your na miracle. naneke o That eva be na miracle nukunu is ta nukunu wa You akpɔe will see. eva hã vɔ akpɔe Amen. amen oyira o. Check up, check up, check up, check up. You must see something tonight. Check up. The Lord has so worked in our midst that you need to respond quickly by coming out quickly to testify, because it's miracle galore tonight. Check up. As you discover what God has done, start coming out. Move towards my left-hand side where you'll be interviewed. It's not time to go now. Remain where you are there. Check your body now and start coming out. Start coming out. Start coming out. The Lord has done it in your life. It has happened. You have received already. Start coming out. Delay. Start walking. The Lord has